yom, nyob zoo kuv lug tham tus tshuaj zoo mob kab phob no yom. Yog thaum ntej yog kuv mob li cas kuv ho lug noj tus tshuaj no na yom. Kuv yog ib tug nam tsev mob kab phob heev na, muaj mob kab phob ua rau kuv noj mov nplaum noj tsis tau yom, noj mov nplaum ces mob tuaj los yog tas noj hov txob yom. Noj hov txob los mob na, noj qhov ntswg qhov tawv noj qhov qaab los mob yom, ua rau kuv noj tsis tau yom. Noj tsis tau tawv, noj tsis tau txag, noj tsis tau dlaws yom. Mob mob heev na, mob mob ua rau yus yeej has tas khoom qaab ces koj yeej caiv hlo koj yeej noj tsis los yom. Ces kuv lug siv tus tshuaj no na, kuv lug siv tus tshuaj no paab tau rau kuv lub kab phob nws zoo lawm yom. Paab tau kuv lub kab phob zoo hab paab tau has tas qhov kws kuv mob mob plab heev yom, mob mob tsuas yaav tsaus ntuj na yom, mob tsuas yaav kws ib tag hmo mus tsuas has tsuas 5 moos kaj ntug yom. Ib tag hmo has rau 5 moos kaj ntug no ces mob heev ntawm kuv lub hniv ntawm mus tshwm plawg tom kuv lub nraub qaum yom. Mob mob li ntawd ua rau kuv pw tsis tau, ua rau kuv tsis tau ib tug dlaab ntub li na yom. Ces kuv lug siv tus tshuaj no, kuv pum tau has tas nws paab tau rau kuv lub kab phob ntawd nws zoo tuaj lawm yom. Ua rau kuv zoo tuaj hab ua rau kuv qhov mob mob es zoo npaum nkaus tsaab tsag ntsa ntawd nws tsis muaj lawm na yom. Nws zoo hab ua rau kuv noj mov nplaum los kuv noj tau hab noj tej yaam khoom tawv noj tsoj noj ub no los kuv tsis hnov mob lawm na yom. Mej leej twg muaj mob los siv tau na, siv tau tus tshuaj no paab tau zoo heev li na yom.